Ṣut lḥuriya. Wagi d Ṣut lḥuriya i ken-isiwlen deg Transworld Radio Monte Carlo. Ḥessiset kul ssebt ɣef lweqt-agi i wayen i ken-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Mselxir fell-awen akk dinna di tmurt, amek tellam iḍ-agi? Ad nernu kra leḥfḍa iḍ-agi ɣef tikli n lmumn n Sidna Ɛisa deg ubrid n laxert. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi, d aseɛdi bunadem ur netbeɛ ara aḍebber n yimcumen, ur nettɣimi ara deg terbaɛt n yimkelxen, lameɛna ur nettbedday ara deg ubrid imednuben, lameɛna ittaf lefraḥ-is di lqanun n Sidi Ṛebbi. Ittḥebbir am iḍ am ass ɣef lqanun-is. Ittili am ṭṭejra izan zdat waman ittazalen, i d-ittafen lfakya-s di lweqt-is, ifrawen-is ur ttisliwen ara, kra ara yexdem deg-s rrbeḥ. Win ittḥebbiren deg wawal Ṛebbi, iqqar, ittxemmim ɣef wayen iɣra, iṭṭaleb-as i Ṛebbi s taẓallit ad t-issefhem awal-nni, iwakken ad t-itbeɛ akken i ilaq. Win ittḥebbiren ɣef wawal Ṛebbi, d win i yebɣan s wul-is irkul ad issen lebɣi Ṛebbi, ad t-ixdem. Yenna-d yiwen zik, akteṛ ay ttqerribeɣ ɣer Ṛebbi s taẓallit, akteṛ ay bɣiɣ awal-is. Akken ay qqareɣ awal-nni akteṛ deg wakteṛ, annect ay ḥwaǧeɣ ad ṭalbeɣ tafat Ṛebbi ara yeffeǧǧen iwakken ad t-fehmeɣ. Akkagni, akteṛ deg wakteṛ sɛiɣ tazmert ad dumeɣ di taẓallit, di leqraya n wawal Ṛebbi, di luqam. Ɛni awal Ṛebbi isɛa tazmert ad ibeddel tikli-nneɣ, ad tt-yerr d tikli yeṣfan? Anɛam, ittwakteb bunadem lɛali issufeɣ-d leḥwayeǧ lɛali si rrezq lɛali n wul-is. Lxatima, ay aytmaten, ayen akk ilan d tidet, ayen akk ilan d lḥurma, ayen akk ilan d lḥeqq, ayen akk iṣfan, ayen akk imelḥen, ayen akk ilan d mechur d lɛali, ayen ilan d lfaḍel yuklalen Ḥmed, ttxemmimet ɣef wayagi. Nessen belli mačči aṭas tiktabin n ddunit i yeṣfun ulawen n wid i ten-iqqaren. Daymi aṭas medden di ddunit ssufɣen deg uqemmuc ayen inejmaɛen deg ulawen-nsen si tiktabin-agi, ayen ur neṣfi ara, alaxaṭer aqemmuc ihedder s wayen iččur wul. Ṛebbi yenna-d, d aseɛdi bunadem ur netbeɛ ara aḍebber n yimcumen, lameɛna yettaf lefraḥ-is di lqanun n Sidi Ṛebbi, ittḥebbir deg-s am iḍ am ass. Leqraya n wawal Ṛebbi weḥd-s ur ikfi ara. Isefk lɛaqel-nneɣ ad ittufeǧǧeǧ s tafat Ṛebbi qbel ara t-nefhem. Daymi, deg yiwen Zabur, Sidna Dawed iṭṭaleb Ṛebbi, ldi allen-iw iwakken ara ẓreɣ leɛǧayeb lqanun-ik. Efk-iyi-d lɛaqel iwakken ara fehmeɣ lumuṛ-ik, iwakken ara issneɣ cchaddat-ik. Ma yebɣa bunadem ad iddu ɣer zdat deg ubrid luqam, isefk-as mačči kan leqraya n wawal Ṛebbi, lameɛna isefk-as ad iqerreb ɣer Ṛebbi s taẓallit, ad as-iṭṭaleb tafat d lɛaqel, iwakken ara yefhem awal-nni. Amek i aɣ-ilaqen ad nqerreb ɣer Ṛebbi? Ad nqerreb s wul n ṣṣeḥ, di ttaḥqiq n laman, s wulawen-nneɣ yuraden seg ddnub, ittcetkin s lǧettat-nneɣ yuraden s waman iṣfan. Yenna-d Sidna Ɛisa, ssutret, ad awen-ittunefk, qelbet, ad tafem, squrbibet, ad awen-tettwelli tewwurt lfehma. Imi kul win issutren, ad as-ittunefk, win ittqelliben ittaf, tettwelli tewwurt i win ittqurbiben. Ur ttnezmayet ɣef ula d acemma, lameɛna di kulci init-as i Ṛebbi lmeḥwaǧat-nwen s ddeɛwat d uḥellel d ucekker. Ṛebbi iqqar-ak, dɛu-yi, dɣa ad k-ǧawbeɣ, ad k-sfehmeɣ leḥwayeǧ timeqqranin, leḥwayeǧ yeffren ɣef ur tessineḍ ara. Alaxaṭer win izemren s tazmert ixeddmen deg-neɣ, ad ixdem akkin nezzeh i wayen nessuter neɣ nettxemmim i netta lɛaḍima di tajmaɛt lakk deg Ɛisa Lmasiḥ, di lǧiyal akk seg lqurun ɣer lqurun. Taẓallit, akken i aɣ-tt-yessefhem Ṛebbi deg wawal-is, ilaq ad tili s yisem-is netta, s yisem n Sidna Ɛisa Mmi-s, s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus. Ur nuklal ara ad nqerreb ɣer Ṛebbi s iman-nneɣ, imi d imednuben ay nella, Ṛebbi iṣfa. Nenǧim kan ad nqerreb ɣur-s s yisem n Sidna Ɛisa, imi s idammen-is i d-ifka i ddnub-nneɣ. Ay nesɛa ttaḥqiq ad nekcem ɣer umkan iqedsen s wulawen-nneɣ yuraden seg ddnub. Daymi yezmer ad yini Sidna Ɛisa, akken i d-yenna i ṭṭulba-s zik: "Kra n win ara tessutrem s yisem-iw, ad t-xedmeɣ, iwakken ad yettwaḥmed Baba deg Mmi-s. Ma tessutrem kra n lḥaǧa s yisem-iw, d nekk ara t-ixedmen." Imken kunwi iḥessisen ur tessinem ara amek ara tẓallem. Llan aṭas medden di ddunit, taẓallit-nsen d ɛawad n kra n imeslayen, kra tikkal i wass. Mi kemmlen lferḍ imiren, serrḥen ad tebɛen ddunit akken i sen-ihwa. Ilaq tikli-nneɣ merra di ddunit ad tili d lemɛacra d Ṛebbi, ma nella d arraw-is. Akka akken i nezmer ad nqerreb ɣur-s ɣef lweqt ay nebɣa, ama di lxedma, mi teɛreq-aɣ ayen i yessefk-aɣ ad nexdem, mi teɛreq-aɣ tmusni, amek i aɣ-ilaqen ad nexdem, neɣ ama nesteɛfay, nebɣa ad s-nini i Ṛebbi ayen yellan deg wulawen-nneɣ, ad t-ncekker ɣef lxir-is, neɣ ad s-neḥku anezgum-nneɣ. Yebɣa ad nqerreb ɣur-s, am akken ara nqerreb ɣer baba-tneɣ neɣ ɣer leḥbab-nneɣ yellan di ddunit. Imken deg leɛmer ay tessnem taẓallit am tagi. D tagi ay d taẓallit i yebɣa Ṛebbi, ad nemɛacer yid-s di wayen akk ara nexdem. Imken yella yiwen deg-wen yeslan win issnen Ṛebbi am baba-s, i s-iheddren s taẓallit, i s-iqqaren ayen yellan deg wul-is. Kunwi teqqarem: "Nekkini ur ssineɣ ara ad s-heddreɣ akken i Ṛebbi, ur zmireɣ ara s wannect-agi." Ẓewret, alaxaṭer mačči s ṭṭaqa imeslayen ara tettwaqbel taẓallit-nneɣ. Taẓallit tella am tasarut, tin n ddheb, ur teldi wara tewwurt axir d tin n wuzzal. Yettwakteb: "Mi tettẓallam, ur ttɛawadet ara imeslayen mebla nnfeɛ, am at leǧnas yettɣilen ad ttwaqeblen s waṭas imeslayen, alaxaṭer Ṛebbi issen leḥwaǧat-nwen uqbel ara tessutrem." Mi ara yessuter yiwen uqcic kra lḥaǧa sɣur baba-s, ɛni ad s-yefk dima lebɣi-ines? Tikwal baba-s ad s-yini: "Ala a yemmi, ayen tessutreḍ ur yettili wara i lxir-ik." Akkagni, mi ara neẓẓal, Ṛebbi yessen acu i aɣ-ilaqen i lxir-nneɣ. Ilaq ad s-nini: "Ma d lebɣi-inek, ǧaweb-iyi, ǧaweb-iyi taẓallit-iw." Ma nebɣa ad iǧaweb Ṛebbi i tiẓilla-nneɣ, yessefk-aɣ ad t-nessuter s laman. Yettwakteb: "Mebla laman ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi." Yessefk win yettqerriben ɣur-s ad yamen yettili Ṛebbi, yettarra lxir i wid i t-yettaggaden. Amek ara nesɛu ttaḥqiq belli Ṛebbi iqbel taẓallit-nneɣ? Yettwakteb: "Ataya ttaḥqiq nesɛa ɣur-s, ma neṭṭaleb kra lḥaǧa s lebɣi-ines, ittḥessis-aɣ. Ma nessen ittḥessis-aɣ, ayen ara neṭṭaleb nessen-it, alaxaṭer yewweḍ-aɣ-d wayen neṭṭaleb ɣur-s." Acu yebɣa Ṛebbi ad nessuter i yiman-nneɣ? A Ṛebbi, efk-iyi-d leɛqel i wakken ara ḥerzeɣ lqanun-ik. Ma ixuṣṣ walbeɛḍ deg-wen lfehma, isefk-as ad t-issuter i Ṛebbi. A Ṛebbi, xleq deg-i ul iṣfan, ɛawed deg-i ṛṛuḥ iǧehden. A Ṛebbi, sseǧhed leqdam-inu deg wawal-ik. Err aḍriq-ik ɣef Sidi Ṛebbi, ttkel fell-as, dɣa ad ixdem. A Ṛebbi, qbel s lḥana imeslayen uqemmuc-iw, la akked uḥebber deg wul-iw. Ataya kra n wayen i yebɣa Ṛebbi ad nessuter sɣur-s. Mačči dima lmeḥwaǧat-nneɣ n ddunit, imi yessen ayagi lmeḥwaǧat-agi. Ṛebbi ur yebɣi ara ad nxemmim kan ɣef iman-nneɣ mi ara nqerreb ɣur-s. Yebɣa diɣen ad nmekti ɣef wiyeḍ. Yenna-d Sidna Ɛisa, dɛut s lxir wid i ken-ixeddmen ccer, i ken-iqehren. Wagi ur yeshil ara. Lameɛna win ideɛɛun s lxir i yiɛdawen-is, s leɛqel ad yaf ikkes lɣucc-nni i yesɛa deg wul-is fell-asen. Akka i yebɣa Ṛebbi. Bulus yellan d ṛṛasel n zik, iṭaleb i Ṛebbi leslak i wat tmurt-is i t-iqehren, iwakken ad issnen lbaraka i yufa netta deg Ɛisa Lmasiḥ. Ittwakteb ayagi ila diɣen meqbul zdat Ṛebbi amsellek-nneɣ, ibɣan ad ttuselken medden akk, ad awḍen akk ɣer tmusni n tidet. Neḥḥuɣ ihi uqbel kulci ad uqmen dɛawat, tiẓila, ccfuɛat, acekker ɣef medden akk, ɣef igelliden, ɣef imeqqranen akk, iwakken ara nidir di lehna d lɛafya, s yirkul ttuqqa d lḥadaqa. Nekkini acḥal d abrid tettuɣ ɣef acu i bɣiɣ ad ẓalleɣ. Saɛa saɛa ttuqameɣ lejrida ara yesmektin mi ara qerbeɣ ɣer Ṛebbi s taẓallit. Nezmer ad nessers at uxxam-nneɣ. Ṭalbet i Ṛebbi ad ten-ibarek. Serset leḥbab-nwen akked lǧiran-nwen ur nessin ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ am umsellek-nsen. Ẓallet fell-aɣ, nekkni ittheggin leqraya-agi deg radyu, iwakken ad aɣ-d-yefk Ṛebbi tamusni ɣur-s. Ẓallet ɣef wid iqehren Sidna Ɛisa d wid ittuqehren imi t-tebɛen. Ṛebbi izmer ad ibeddel ulawen medden, ad ten-yerr d ulawen iḥemmlen awal-is. Sidna Ɛisa isseḥfeḍ-asen i ṭṭulba-s ad ẓallen. Ataya wayen i d-inna, ittili lmital fell-aɣ diɣen. Ittwakteb mi tettẓallam, ur ttilit ara am at n sin udmawen iḥemmlen ad ẓallen s ibeddi deg leǧwameɛ, lawk di tiɣumar izenqan iwakken ad ten-ẓren imdanen. Qqareɣ-awen s tidet, iwweḍ-iten-id lujur-nsen. Lameɛna keččini, mi tettẓallaḍ, kcem s axxam-ik, skur tewwurt-ik, ẓall baba-k yellan deg tuffra, dɣa baba-k yettwalin tuffra, ad k-t-yerr. Mi tettẓallam, ur ttɛawadet ara imeslayen mebla nnfeɛ, am at leǧnas yettɣilen ad ttwaqeblen s waṭas imeslayen. Ihi ur ttemcabit ara ɣur-sen, alaxaṭer baba-twen yessen acu teḥwaǧem uqbel ara tessutrem. Ataya wamek isefk ad tẓallem. A Baba-tneɣ yellan deg igenwan, isem-ik ad ittwaqeddes, ddula-k ad d-tas. Lebɣi-inek ad ittwaxdem am di lqaɛa am deg igenni. Efk-aɣ-d ass-agi aɣrum-nneɣ am kul ass, ɛfu-yaɣ aɛassu-nneɣ am akken nesmaḥ i wid i aɣ-iɛuṣan. Ur aɣ-ttawi ara ɣer ujerreb, lameɛna sellek-aɣ deg ccer, imi inek i dayem ddula, tazmert, lɛaḍima. Amin. Ma tsemḥem i yimdanen ddnubat-nsen, Baba-twen n yigenni ad awen-iɛfu diɣen. Lameɛna ma ur tsemḥem ara i yimdanen ddnubat-nsen, Baba-twen ur awen-iɛfu ara diɣen ddnubat-nwen. Cekret Ṛebbi di mkul lḥaǧa, imi d lebɣi n Ṛebbi ɣer lǧiha-nwen. Llant tlata nnubat s taqbaylit mkul ddurt ɣef Radio Monte Carlo. Ḥessiset i nnuba-agi, Ṣṣut Lḥuriya, mkul ssebt ɣef 11 ɣir 4 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ di Fransa. Atan nettɛawad nnuba-agi ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 10 deg yiḍ di Fransa. Ad tafem nnubat-agi ɣef onde moyenne 205 mètres. Nerna nnuba Lexbar Lxir, yettilin mkul ssebt ɣef 10 ɣir 4 deg l'Algérie, ɣef 11 ɣir 4 deg yiḍ di Fransa. Ma ɛejben-awen nnubat-agi, ketbet-aɣ i boîte postale 102 38 Grenoble, Fransa. Dɣa ad ken-ceggɛeɣ kra n tektabt, lakked leqraya deg wawal Ṛebbi ma tebɣam. Ad ɛawdeɣ l'adresse taqbaylit. Tabwaṭ n tibratin, 102 38, Grenoble, Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi.